Dwi dal i fod yn neuad Morgannwg a dyma gartra Merched y Wawr. Mae sefydliad y merched yma hefyd. Ond dwi'n cael cwmni llywydd Merched y Wawr Ynys Môn, Siân Awel yn fan hyn. I sôn am gystadleuaeth yr Adi Thomas, sef prif gystadleuaeth grefft Merched y Wawr. A mae dipyn o gystadlu ar hon bob blwyddyn. Oes. A dipyn o waith dewis yna. Mae yna thema'n cael ei osod bob blwyddyn. A'r thema flwyddyn yma oedd glas. Glas. A mae o'n rhywbeth gan Merched y Wawr bod nhw eisiau adael mor agorad a phosib, fel bod nhw'n rhoi digon o sgôp i bawb. Wedyn weithiau mae hynny'n eitha anodd. Beth sy'n isio i gyd felly? Beth ydy'r 5 darn? Reit, 5, un eitem wedi gweu. Ia. Eitem 3D. Ia. Wedyn 3 llun neu 3 portread, y peintiad. Wedyn cyfer i lyfr, gorchu'r llyfr. O, ie, ie. A wedyn blondies neu brownies. Dim blwys. Dim blwys. Na, wedyn dyna y 5 categori. Felly, fuoch chi wrthi'n yn dewis a dethol ar ran y môn felly? Nid y fi'n bersonol. Swn i'n meiddio, pa conod ar nôl i. O, na dipyn o job i rywun, dydi? Oedd, ac dyna'r broblem ych chi'n gweld, ffindio rhywun sy'n nabod neb te. Rhywun... Neutral, lle? Neutral, ia. A dyna neithoch chi? Dyna neithon ni. Fel mae pethau'n digwydd, o'n i wedi meddwl, sa'n ni ar y pryd jyst yn cael un i bob categori i gyfro nhw. Ond, o'na rhain dod ymlaen gawn ni, mae dwi wedi gwneud hyn, dwi wedi gwneud... O, o'ch chi'n eisiau dweud na. O, mae'n braf, o'na lot o bobl eisiau cystadlu, dydi? Ydyn da ni'n cael noson agored i'r hambarth. A maen nhw'n dod eu cynnyrch efo nhw, a maen nhw'n gosod nhw allan. A wedyn mae'r gweddill yn cael panad a sgwrs a dawnsio gwerin, tra mae'r pethau'n cael ei didoli. Wedyn wrth gwrs mae'n rhaid i gael beirniad. Oes. Ond rhywun, o'n i'n dweud, dydy o'n gystadleuas. Mae jyst yn dod a gwrthrycha sy'n mynd i ffitio'r categoria. A wedyn, wrth lwc, dwi yn rhwydweithio yn aml. Ydych chi? A mi nes i, o'n i wedi rhwydweithio wythnos cynt, ac yn gwybod bod yna ddynas di symud i Landegfan o Lundan, oedd yn arfer a dysgu celfa chrefft mewn ysgol uwchradd yn Llundain. A hi gath y job? A hi gafodd y job. Wel, da chi wedi gwneud 80 o farciau i fôn yn fanna, ond wedi dod i'r trydydd safle, mae'r hambarth meirionydd yn fan hyn, a mae'n rhaid deud, mae'r eitem wedi weu yn drawiadol, tydi? Mae o fatha gwe pre-cop mewn ffordd, tydi? Ydi. Mae o mor gywrain, a os ydy'r y byd bach na? Ia, di cael ei gwmio, neu wel, mae hwnna'n ei hun yn grefft, ydy. Ie. Wedi'ch arbenigedd chi, Sian? Wel, dwi wedi gwneud gweu a crosio blodas yn y ffrodia pink. O, da ni'n mynd i... Mae pawb yn binc y Merched y Wawr. O, fedrai'n pwyntio nhw allan i chi, te. Fedrai'n dweud fi nath hwnna. Na. Felly dyma chi Maldwyn Powys yn fan hyn. Ie. Felly, sut maen nhw'n beirniadu hwn o ran y marcia, ta? Wel... Da chi'n cael sgôr a wedyn... Os dwi wedi deall yn iawn, maen nhw rwan yn newid y drefn. Mae pob un o'r categoria yn mynd at y beirniad o bob rhanbarth. Felly'r eitem diweu, mae hyn i gyd yn mynd at yr un person. A maen nhw yn beirniadu, a dim maen nhw'n dod yn ôl. A maen nhw'n dewis un arall o'r 5 categori ac yn mynd at pa bynnag beirniad yn ei hwnnw. A marcio allan o 20 i bob eitem, felly, ie? Ie. A mae hanner marc, da chi'n gweld. A mae hanner marc yn bwysig, ond mae'n 89 o farcia ydi cyfanswm y ddwyrain, felly mae nhw'n ail eleni. Ydyn. Pan da chi'n edrych ar y gwaith yn hwnna er enghraifft te. Y llyfr ffoffion na. Ie. Y gorchydd ar hwnna, mae o mor arbennig, tydi. Mae yna bob math o wahanol elfenna o'i llaw yn hwnna'n does. Heb sôn am y cwiltio ac yn y blaen. Ydy'r gosod yn bwysig hefyd, Sian? Ddim cymaint ag o'r o. Mi fydda'r gosodiad ystalwm yn cael ei farcio. Ond tydio ddim rwan. Felly'r eitemau unigol felly. Ia, a wedyn sy'n iawn mewn ffordd yn dydi. Mae'n adio wedyn i wneud cyfanswm. Ond ych chi... Colwyn di'r hyn. Pa ddol sa ddim yn hoffi cael gymaint. O, drycha wardrob bach. Felly mae yna gymaint o fanylder y fanna, does. A mae rhywun yn cael cysur mawr
O, di. O wneud y math yma waith. Ydi, a mae o'n rhywbeth eich Ceredigion sydd fan hyn. Ia, a ydy rhoi 2 pen yma na tu allan a pocad bach i dawn. Yn y clawr llyfr na Ia, fan'na, ia, mae hwnna wahanol, dydy. Be di hwnna? Y ffiltio na fatha wy? Wel, ryw wy di hwnna te. Ia, mae'n ddiddorol iawn, dydy. Ydy. A mae A ma nhw di roi blueberries la ti. Da. Wel, da iawn, ia. Ond pwy sydd wedi dod i'r brig ta? Wedi methu nhw? Na, 82. O na, fan hyn, Sian. Waw, 89 a hanner i ddwyfor, felly dwyfor sy'n fuddugol eleni. Ia, a mae hynna'n drawiadol, sydi, ar y cefn na. Ydy. Ia, mae yna waith cowraidd arbennig yn fan hyn. Mae hwnna fatha gwepri cop, dydy. Ydy. Ac ydy dangos y ddau liw sy'n cael ei... Ylwch maen ydi o i weithio i wei efo dafal mor dynna hwnna. Mynadd, te. Mynadd job. Mynadd. Wel, Sian, diolch am y cwmni. Mi fydd flwyddyn nesaf, flwyddyn fawr i fôn. Chi fydd yng ngofal... Wel, Môn fydd y sir nawdd. Fydd yng nghyfnod i fel rhywy yn dod i ben mis Medi. Ia, bydd dwi'n dweud, o, fyddwch chi dal wrth i fyddwch. Fyddwch chi dal yna, achos bydd yr arddangosfa gynna ni sef fod yr yrd yn dod lawr. Farchog. Welwn i chi flwyddyn nesaf, lly. Bo. A diolch am y sgwrs. Croeso tad. Yn eich pink. Yn pink, chi dan eich glas. Yn union.